Allez, c'est parti pour le break 13, break 13. I will check. I didn't see if we have some foreign people on this one. Let me check that again. Not the right one. So, JL, Hawks, Titou, Celtics, Sabune, les Nets, Manu, Dico, Hornets, Rome, les Bulls. Yes, we have Javier. Javier with the Cavs from Portugal. JL, les Mavs, Albator Nuggets, Poupoule nous a rejoint sur le site aussi depuis. C'était un des followers de Vogt. Donc bienvenue à toi pour ton premier Poupoule. On a David, we have Johnny from Greece, on a Tristan, on a René from Belgium, JB avec les Grises, JL avec le Heat, David avec les Bucks, Siro avec les Timberwolves, Coco les Pellies, Armindo nous rejoint aussi avec les Knicks, Dico OKC, BZ Orlando, Mickey from Belgium, les Sixers, Youpri, Suns, Falcon, les Blazers, Martin avec les Kings, Manu les Spurs, Youpri les Raptors, David le Jazz et Youpri enfin les Wizards. Thank you everyone for your spot. So we will have to break in English a little bit more than in French. On va breaker un peu en anglais, mais on est là en français comme d'habitude. We have to be. I was about to say a joke from François Hollande, but let's go, let's do it. Alors, so, en Allemagne ils disent toujours ça, so, nous on dit toujours alors, so, let's go. Oui, je l'enlève le tableau, mais j'aime bien quand vous voyez pas ce que je fais. Non, je rigole. Merci du rappel. Voilà, j'étais en train de faire ça. Sorry, guys. Attendez, je vais gifler ma cam. Alors, je vais faire autrement. Oh, putain. Je vais tout renverser. Comme d'hab, je vais essayer de pas gifler la caméra. Vous connaissez un peu mes habitudes. C'était pas loin. C'était pas loin la cam. Voilà. Carton vide. Alors, on va tout mettre au fond. Voilà, 20 box. Et on va faire 4 par 4. Merci beaucoup, Cédric. C'est un de mes plus beaux démoulages de case que j'ai fait de ma vie. Ouais. Ah, connard. Ouais. En plus, rien n'a disparu, j'ai bien fait exprès. On n'est pas sur Vogt ici. Hein. Let's go. Je vais ouvrir 4 par 4. Oh. Je suis bien dans tous les domaines. J'espère que vous aussi. Voilà les 4 premières box. Donc ça va être du 5 x 4.
Tac. Je voulais faire une blague, mais j'ai pas envie que ma tête elle soit sur YouTube, donc on va rester discret. Let's go, guys. Good luck, everyone. Massive thanks to all the participants. And let's go with the first pack. Trae Young, Jokic, Franchise Foundation. Attendez, je vais mettre un peu mieux. Et voilà. Tatum et Alexa en rookie direct. Premier Alex. J'ai hâte de voir ce qu'ils vont donner les Wizards cette année là. Est-ce que leurs rookies vont confirmer et est-ce que Trae Young va jouer le jeu et Anthony Davis, on va voir. Van Vliet, Tatum, on a une mirror parallèle de Jaden Ivey et enfin Kyrie. Je pense, ouais, BZ, il y a moyen. Ouais, je pense que là, Wemby va quand même il va commencer à décrocher les MVP un peu tous les ans. Mirror de Mikal Bridges, Duncan et le premier Klingon pour les Blazers. Qui a les Blazers? C'est toi, Coco, non? Il me semble. C'est toi ou Tom? Non, rien à voir. Falcon qui a les Blazers. Yes, merci BZ. Marcus Smart. Ah, c'est vrai que le problème de mettre des trucs derrière, ça fait flou devant. Ah, c'est chiant ça. Putain. Je vais voir. Je vais les mettre en bas. Ça, c'est chiant avec les webcams par contre. On va voir si c'est mieux. Pas trop. Bon, Marcus Smart. Ça va ou pas? C'est regardable. AJ Johnson, rookie en mirror. DeAndre Ayton. Et Jamal Sheed, rookie. Oui, ok. Il est collé le paquet. CJ McCollum, Trey Jackson Davis, Rock the Rim de Kevin Durant et Yao. Première box. Terminé. Oh, le Kazit! On a un Z-Team direct. Allez, good luck. Jamal Murray. Jalen Green. Joel Embiid. Tatum. Titou. Z-Team. Bien joué à toi, Kazit. Première box. Oui, monsieur. Ah, en ce moment, les Celtics, ils réussissent bien en break avec moi. Allez, on attaque la box 2. Jalen Suggs, portrait de KD, Iverson. Et enfin, Collier en rookie pour le Jazz. Ouais, il y en a qu'un, mais il peut y avoir des surprises. Et il y a surtout des gros autos aussi.
Allez, parallèle en purple. C'est magenta, je crois qu'ils disent d'ailleurs. Bob Carrington pour les Wizards, Keldon Johnson et Tyler Kolek en rookie pour les Knicks. Belle petite bub. C'est bien purple, merci Coco. Cam Thomas, Vucevic, Desmond Bain en mirror et Shea. Derek Lively, D-Fox, Colin Sexton, mirror et Pacom Dadiet for the Knicks. Oh, we have a memorabilia there. Let's sweat it. Julius Randle. Oh, la belle Castle on target. Nice Steph Castle. Rich Shepard, rookie. And Miles Turner. Ouais, ils reprennent leur maillot historique, non? C'est pas ça? Allez, good luck. We have a memo. How many memo of Bronny James and who was that? Last year it was always Bronny James when I was opening TC. Oh, we have a camo, blue camo. I think it's 235. That's a nice pack. Oh, that's a duo. Rich Shepard and Rob Dillingham. Houston, that's David, and that's Ciro, I think, Minnesota. We will see later what we do. Ooh, that's a nice one, guys. That's a really nice one. Rock the Rim, blue camo of Alexa. 1 out of 35. Congrats, Yupri. Very nice one. Nice. 2 blaster box, and we already pull some stuff. Crazy. Omega. C'est Omega. Sorry. That's a private French joke. So Firex and Newprix, Ciro and Newprix. That's we will talk later about that. Sorry, I'm looking for the right uploader. 100 points. Si, il a bien la ref. Bon, this one we need to talk about after the break. Bam. Shea, portrait. McDaniels. Et le bon Devin Carter. Nasrid. Zachary Purple. C'est pour toi, Louis. J'espère qu'il va se réveiller cette année, Zachary.
le truc. Voilà. Brunson avec nous. Ça, c'est pour Jambon. Chris Middleton, Kyle Kuzma, Dirk. Şengün, Chet, Shaq Mirror parallèle for the Lakers et Rob Dillingham, rookie Wolves. J'ai l'impression, ouais. Sauf si Zach il joue. Ah, Zach il est grand en vrai. Cooper il joue quoi, 2-3. Ouais, c'est les mêmes postes un peu, hein, je trouve. Klingan, mirror parallèle sur le portrait. Donc c'est un parallèle quand elle brille moins. Pour les Blazers. Portland, c'est pour Falcon. Andrew Wiggins et Magic. Et salut Pharaon d'ailleurs. Forzy, Rich Shepard on target rookie. Terrence Shannon Jr. pour les Wolves en rookie. Chris Paul. Yes, celle-là même. DeRozan. Nurkic. Franchise Foundation. Şengün for the Rockets. Ah, c'est toi, Martin. C'est trop dur, franchement, de vous suivre entre tous les pseudos. Derrick White. Mirror. Ron Holland. Rookie Pistons. For Poupoule. Dylan Brooks. Ouh, Blue. Darius Garland. Cleveland Cavaliers. Cavs. C'est pour Javier. Very nice. Javier is lucky lately with me. To 199. That's a high numbering, but nice. Congrats, Javier. McCain rookie for the Sixers. Quentin Grimes, Isaiah Thomas, Mirror, Kumingot, Ray Allen. 2 packs left, and we have done 4 boxes yet. D'Angelo Russell, PJ Washington, Ja Morant on target for the Grease, and Dalton Connect, rookie Lakers. Cat, Drew Holiday, Wemby, Rock the Rim, and Jalen Williams for OKC. Vous êtes toujours là? On est combien là? On est 20. Et bah c'est cool. Merci les amis d'être là. 20 c'est bien. J'espère qu'il y a des personnes qui passent et qui restent aussi avec nous. Histoire de faire connaissance. N'hésitez pas
à passer le bonjour. Hein. Ils sont là, plus ou moins. Tu bosses demain, Victor? T'es en vacances là? Ah bah non, t'es en vacances, t'as dit. Tu voyais plus ton frère. Donc ça va, on est... C'est tard, mais c'est pas tard. Trae Young, Franchise Foundation. Jalen Duren. Putain, j'ai oublié de sortir les packs des autres. Je suis un peu couillon. Tac. Ouais, pour le moment, c'est un break pas désagréable, pas cher en plus. C'est pas des produits haut de gamme, les TC, hein, on le sait. Mais c'est vrai que je savais que ça allait être un break agréable à faire, à regarder, sans engager trop d'argent. Donc ça, c'est l'avantage aussi de ce genre de break un peu retail sur case. On va essayer de varier entre les sorties qui valent cher et des petits breaks sympas comme ceux-là, quoi. Hey Johnny! I'm good, how are you? We started 10 minutes ago, it's like the box number 5. Sabonis, Hakim, purple. We already pulled a KZit, the Z team, and a very nice Alexa, number 1 out of 35. Rock the Rim, rookie. So that's a nice case for now. It was pretty nice. Hakim, Ryan Dunn, Steph Curry. Here we go. You finally made it, you said. What were you doing? We have a memorabilia here. Yves Missy, rookie, New Orleans. Alvarado, mirror. Good luck on the patch. Rookie patch. Zachary for Louis. Nice one. Where were you? Partying? Congrats, Louis. At the pub. In Greece, there is no pub. Only little beach bar, you know. That's the impression we have. Qu'est-ce que j'ai fait? Bradley Beal, Evan Mobley, LeBroni, Mirror, Brandon Ingram. Ah, Hakim. Forgot about him. Oops. Siakam, Rock the Rim, Giannis, Dennis Rodman et rookie Keyshawn George. T'es en vacances? Ah, tu bosses en fait, je crois que tu bossais plus. On est quel jour là? Ah oui, demain c'est dimanche. Tu bosses dimanche, ok. Et après, Ibiza. Dalton Knecht on target, Lakers for René, Ron Holland rookie for the Pistons, and Scotty Barnes. Ah, very nice. How is the weather now? Is it very, very warm?
I imagine it must be. Wemby portrait, nice one. Spurs. RJ Barrett, John Stockton. Nice one for Manu. Green. Non. Yes? Ça n'existe pas, green. No, that's the color of his team. Okay, that's a portrait. James Harden, Josh Hart, Hakim. Yes, that's a portrait. Base portrait of Giannis. Sorry. Not green at all. He lives in Loutraki. Tu connais Loutraki? Loutraki? I think. If I remember well, that's something like Loutraki. Wemby. Draymond Green. Scoot, Mirror. And Topic. Zion. Ausar Mirror. Jalen Johnson. Zachary Rookie. Jaime. Mirror of Kayson Wallace. Bob Carrington Rookie for the Wiz. And Rui Hachimura. Haha, Loutraki. But that's near, right? 1 hour, okay. Maybe more fresh air in Loutraki than Athens. Bouzelis, Rookie, Mirror, Portrait, Mirror, parallèle. Wow. This one. Chicago Bulls, just bought today by Rome. Yeah, you need fresh air there. My brother is in Greece at the moment. I forgot the name of the island. Valanciunas. On target, Anthony Edwards for Ciro. And we have Dylan Jones Rookie. D'Angelo Russell, Lakers. Purple, Anthony Davis for the Lake Show as well. Jared McCain, Rookie, Sixers. And Kuminga. That's a long break. We started big and now it's a bit more calm. On a commencé fort et là ça se calme un peu, je trouve. Mirror, Zach LaVine et Ray Allen. Jrue Holiday, Grady Dick. Et here you are, Tristan da Silva. One more. Mirror one this time. Dalton Connect, Rookie after. Ah, very nice. For some reason, I think French people like Greece. So do you work with in tourism? AJ Mitchell for OKC, Rookie. Jalen Williams, OKC. And we have that was a OKC pack. Shea Franchise Foundation for Coco.
Jokic is demandé. Last pack, box number 7. Tyler Hero, Zion, Rock the Rim, Larry Legend, Anthony Davis. Ah, il a tardé le petit Tristan. Mais il est venu en parallèle, t'as vu, il s'est pas foutu de ta gueule. Ben Simmons, Cam Whitmore, Tatum on target. Et Tyler Smith. Jokic is chilling in Lutraki's essay. Because we still haven't seen Jokic in the break. Lauri Markkanen, Rudy Gobert, KD Mirror et Dort. Tyrese Maxey. We have a blue. Matas. Finally one Matas base. Pat Ewing. Good luck. Lauri Markkanen for the Jazz. 25 out of 199. Oh, great. I didn't know that, Johnny. So, when I decide to visit Greece, I will definitely go in your area. So we will have to drink. What do you drink there? Coffee, or is there something special in Greece that we need to try? Little coffee, or that's the ouzo, no? You have ouzo. C'est le ouzo, non? I think so. Johnny les mains magiques. Johnny the magic hand. Jaylen Brown. Julius Erving, Mirror. Austin Reeves. Darren Holmes. That's a good one. I don't know Raki, but apparently Albator Laurent, he knows. I thought Uzo was from there, but I must be wrong. Jimmy Bucket, Jimmy Butler, Franchise Foundation. LeBron James. Jaren Jackson. Oh! Just one sip of Raki, and here he goes. Rock the Rim Jokic. Finally, Johnny Furphy for you. For Johnny. That's a sign. Yes. No other explanation. Only one patch. No, two patch. We have Zachary too. That's true. I wish I would put it after. Let's go. Box 9, 10, 11, 12. Yeah, Uzo, so I was not wrong. Okay.
T'as remixé ton nom, Laurent. Raki. So yeah, you drink one drink, one sip of this, and you see Jokic everywhere. We want to see who else do we want to see when we drink? Drop the names, guys. Dites les joueurs que vous voulez qu'on sorte. Amen Thompson, Mirror. Franchise Foundation, Anthony Edwards. Tristan. Merci. Celle-là, j'ai hésité à la faire moi-même, tu vois. Mais ça m'étonne pas que ce soit toi qui l'aies faite. Boum! J'ai vu du bleu, bien évidemment. It's 42. Always T2 on my breaks this week. 138 sur 265. Petit remix French English. It's number to 265, so that's very special. For a prayer. That's oh, we have a memo finally. Avec plaisir, Cédric. Jaden Ivey, D-Rose, Mirror, Zakidi, Rookie, Lulu, Lake Show, Dallas. Luca is with the Lakers on the mosaic, not on the totally certified. Michael Bridges, Carmelo Mirror for the Nuggies, D-Wade, Jonathan Mogbo, Rookie Raptors. Raptors go to Yupri. Desmond Bain, Derek White, again, Franchise Foundation, Anthony Edwards, et Spider for the Cavs. Memorabilia, guys. I hope we will get an auto or two. Paul Pierce, Terry Rozier, Kyle Kuzma, oh, might be actually. No. Alexa, we have the French pack. After Zach, we just pulled. Alexa, it's a bit not the best corner on the dessous, on the above. Here you go, that's for you, Yupri. Alexa sur le break, il te met bien. Too nice SAR on the break. Congrats, and it was it's one of the last team mojo, you know the rule. That's a very well take for you. Let's go on. Josh Giddey, Miles Bridges, on target, Ja Morant, Shaq. Shaqouille. Zach Levine, Matas, Rookie Portrait, KJ, Bobby Clintman, Rookie.
Kawhi for the Clippers. Shaedon Sharp, Tobias Harris, mirror. And we have AJ Johnson, rookie for the Bucks. Scoot Anderson, je sens que tu es allé sur ChatGPT pour traduire ta phrase, Titou. Nico Topic, LaMelo Ball, Gary Payton. Nice rookie parallèle for Dicos, Topic. Hauser, Alvarado, Devin Vassell, mirror, and Cody Williams for the Jazz, rookie. Si, mais tout à l'heure, j'ai cru que tu parlais pas anglais, du coup, je pense... Là, t'avais fait une vraie phrase, alors je me suis dit, attends, comment il a fait ça? Ouais, il y a eu quelques fautes quand même. C'est vrai. J'aurais dû les voir, mais ça va. C'est plutôt bien. Même fluide et tout. Bilal. Jordan Clarkson. Terry Rozier. Wemby on target. Another Wemby. Kelly Ware, rookie. Aaron Gordon. Last pack, box number 10. D-Rose. Sans déconner. Ah, maybe I took there and there. My bad. That's why. I pick some pack here and... Anyway, I think so. Or that's just the new box. No, yeah, I must have done that. Anyway, 2 Wembys we take. Back to back on target. Malcolm Brogdon. We have a blue for who? For the Celtics again. Jrue Holiday this time. 160 out of 199. Colin Sexton. Isaiah Thomas. T2 team. Again and again. DiVincenzo, Mirror, Bogdanovic. Kyle Filipovsky, rookie for the Jazz. Kobe White. Malik Monk. Ja. Paolo, Franchise Foundation. And Sir Charles. Finally, Paolo is there. Oops, sorry. Is that? Oh, we have a camo. But the design is, I don't know it. Maybe that's, is it an auto camo? No, that's, yeah, maybe that's an auto actually. Yeah, yes, fuck it. That's for you, Martin. Keon Ellis, that's 235. It's blue camo. Yeah, 21 out of 35. And Bob Carrington, Rock the Rim. Congrats for the Kings. We got an auto from someone. 235.
Do you know? Tu le connais, ce joueur? Ça te parle ou ça te parle pas? Westbrook, Tijan, Rock the Rim, Kayson Wallace et Bronny. Parti Hornets. Ok. Anthony Simons, Jalen Johnson, purple for Louis. Cam Christie, first one we pull for Tristan and the Clippers. Keontae George, Wagner, Nembhard, Mirror, Bilal, ah ça va franchement. Mais ça c'est tout moi, c'est parce que comme je regarde pas la saison régulière, forcément les joueurs qui vont pas en playoff, j'ai pas l'occasion de les voir. GG. Allez, Castle en mirror parallèle rookie. Vous voyez la différence. Il y en a un qui brille et l'autre non. Ouais, 80 matchs à 10 points, c'est propre. Hein. C'est même très très bien. Même si 10 points dans la ligue actuelle, c'est plus trop les... J'allais dire c'est plus difficile à marquer ici, mais... Il y a tellement de shoots pris dans un match maintenant que tu peux plus facilement mettre 10 points qu'avant. Quoi. Giannis. Rock the Rim, c'est en mirror parallèle. Charlotte. Castle, base rookies this time. And Bogdanovic. He's a good defender. Keon Ellis. Il a été drafté quand, là? They don't say when he was drafted. Klingan, portrait rookie. Tijan en rookie. Et Anthony Edwards. Box 12 is over. Thirteen, 14, 15, 16. Non, c'est bien, ouais. Franchement, je le connais pas, c'est fou. Il va falloir. Mais j'ai pas envie de regarder la saison régulière. Johnny, do you watch NBA during the regular season? Or do you watch only playoffs? Vous, je sais que vous regardez un peu tout. 2022. Let's go. CJ McCollum. Larry Legend for the Seas. Purple. Klingan rookie. DeAndre Ayton.
52 team. Trey Jackson, Jamal Murray, LeBron Mirror, Jamal Sheed rookie. Jalen Green, Jalen Suggs, Jalen Rose. J'ai pas d'autres Jalen. Jalen Ming. Jamal Sheed for the Raptors. That's a mirror one. Miroir parallèle. Marcus Smart. Ooh. That's cool. That's blue for you, Coco. Rock the Rim, Chet. That's also to 265, number 62 out of 265. Kyrie and Tim Duncan. Nice Chet. I like the insert when they are colored on this series. That looks good, I think. You watch through the earlier and I stay up late to watch Pacers because I have hard time to watch regular season games because to me the intensities it looks like they don't want to play, and so I prefer to wait until the 20 last game of the season to start being more involved in watching that, because I lose interest also because of the referees, and yeah, and it's not as intense as it was before, and that's like a 3-point contest in the regular season. So yeah, that's why I am a bit how do you say that, bored. Yes. Ja Morant, Collier rookie, Keldon Johnson. Oh, ils se connaissent. Je les ai présentés. I have introduced them. Babouche and Johnny. Pacers fans, they connect very quick. Zachary is asked to come. Jokic, Van Vliet, Tatum on target, Chris Paul. Tatum, Haliburton, on target KD, Alexa rookie. Come on, an auto, another patch. We want that. What am I doing? LeBron James, portrait. Jacoby, rookie Raptors. Come on. Be good. Chet. Michael Porter. Darius Garland. Dirk Nowitzki. Too many pavés dans la mare. Who says that? Jacques Monclar. Rob Dillingham. Andrew Wiggins. Trae Young.
D-Wade mirror. Turn Shannon. Vucevic, Derek Lively, Rock the Rim de Ron Holland, Tyler Kolek for the Knicks. We can pull 1/1 Nebula actually from this product in the value box, in the blaster box. Sorry, I'm reading the chat. J'ai raté des trucs. Ça y est. D-Fox, sorry guys. Sorry. Paul George. Jaren Jackson mirror. Shea. Blue. L'Amiral, The Admiral. Pacom Daddy, rookie Knicks. Jalen Green, Rockets to 199. That's a 66 of 199. Houston, it was one of the last team as well. That's for David. Oh. Memo. We have a memo there. Jokic, Rock the Rim. Who is George, Johnny? I was trying to look. Who is this George? Keegan Murray, Dylan Brooks, Lulu for the Mavs. Ah, yeah, maybe Paul George, true. Nice Lulu. That's a dual patch. Rich Shepard, rookie. Donovan Mitchell. Jazz and Magic. Cody Williams, Tristan da Silva. David Ram and BZ. Yeah, Paul George was so good when he was still a Pacer. Second one, we need to do the wheel at the end of the break. No patch.
So 4 patches and 1 auto. That's what we pulled on the case. And we still have 4 box after. Rock the Rim of LeBron, Bilal, plus the mosaic, of course. Emmanuel quickly, Gigi Jackson, Tyrese Maxey, Mirror, and Carmelo Anthony. Giannis, blue, Marcus Smart, going to the Grizzlies. Memphis, that's for JB. 68 out of 199. Another Castle rookie and a Bogdanovic. Come on. Jordan Poole, Zakidi, Mirror, Tijan, rookie, and Anthony Edwards. Josh Giddey, Miles Bridges, Anthony Edwards on the portrait. That's a really nice insert, the portrait, I think. I like them, actually. That's a good insert for unlicensed products. Ça, c'est un bon produit pour ceux qui n'ont pas la licence. On va aller le chercher dans la mosaïque. Ah, le hit. Là, ça sera du lourd. On target, Jokic, AJ Johnson. Rookie Bucks. Last 4 of the case. Let me drink. Après, then we have this one. Don't forget. Box number 17. Good luck. Let's see what we can pull out of those last 4 boxes. Jokic is there actually. He was hiding and now we pull a lot of Jokic. DiVincenzo, Kobe White, Filipovsky, and that's a nice AJ Mitchell purple rookie. That's for Coco. Very good player, AJ. Mickey won't say the opposite. Belgium has a great point guard.
Malik Monk. Ja. Jalen Brown. Charles Barkley. Mathurin. Bam. Lulu. Mirror. And Baylor Sherman, rookie des Celtics. Nasrid. Hey, Jokic again. Again and again. Jokic Franchise Foundation. Jaden McDaniels. Devin Carter. Oh, we have a memo. Didn't see it coming. Good luck. Paolo. Rock the Rim, Kelly Ware for Miami. That's a new generation. To me, that's Pelicans color. Yes. Yves Missy. Last team also. Last team. One of the last. Going to Coco. Coco with the Pellies. Not bad, not bad. Le chat, il a frisé ou c'est normal? Personne ne parle. Je demande au cas où parce que... Ouais, c'est bon, il n'a pas frisé. Pour être sûr. The Missisme. Yes. You drink the raki for me. I will... Oh. No, that's just portrait brownie. So no O. Je retire mon O. Portrait Bronny James. I heard they already tried to trade him in a package, but the other team didn't want. On dort. Let's wake up. Tyrese Maxey, Dalton Connect, rookie purple, Matt Buzelis. I do quick to finish the TC and then we take time on the Mosaic fast break. On va prendre le temps sur la fast break. Et je me dépêche sur les dernières TC. Ben Simmons, Daron. Avec le Daron avec Didier Bourdon. Celle-là, elle est pour, elle est pour Jambon. On appréciera ces illuminations. Cade, James, JT, first JT of the day, Mirror rookie, and we have a Brandon Podziemski. Jaren Jackson, Mirror Rock the Rim of Giannis, KJ, Bobby Clintman. Zach Levine, on target Shea, Lamelo, Cody Williams. We have a memo. Miles Bridges, Jalen Williams, purple for OKC, D-Wade, Mogbo, rookie Raptors.
Babouche, il fait Jetty, je savais pas, tiens. Voilà, il est dessus. Ça, c'est sûr. Mais Babouche, je savais pas. I didn't know. Yes, il y a des chances qu'il soit complet, ouais. Desmond Bain. Voilà. Gros pack. Je suis pas sûr, moi, mais si tu le dis, je te crois. Tristan da Silva rookie. Ah, voilà, tu vois. J'étais pas sûr. Non, JT, qui est-ce qui faisait JT à la fin C'était sur d'autres lives. Wemby en mirror. Portrait. Kayson Wallace and the Bronny James. Ça va faire une longue vidéo, ouais. Ça change rien, non? Ouais, voilà, c'est dans le petit cercle, il me semble qu'il y en a d'autres, mais je sais plus qui exactement. Anthony Simons, Scotty Barnes, Franchise Foundation, Julius Erving, Cam Christie rookie. Ah, ils pourront le mettre en x2, ceux qui ne l'ont pas vu. We have a memo. Lulu. Zachary Rizache. On target rookie. That's a dual patch. Oh, that's to 35, guys. Dual patch to 35. That's blue camo parallel. Good luck. Zakidi. Wow, nice patch. And Jared McCain. That's not bad at all. 28 out of 35. Who got the grease? JB. And Mickey. JB and Mickey. That's the third one. Third dual patch. We will need to wheel that at the end. No, not good. Ouais, on verra. Il est pas là, JB, je crois. Si? What the heck? I'm pretty sure you will like this information, but that's not the same. It's bigger than the other one. Even the other dual patch, it's 100 points. This one must be 120 or 130. Interesting, isn't it? Yeah, we discussed how do we proceed at the end of the break. If you want to discuss with the two owners want to speak together, or if they want to play it at the wheel, we will see. And if nobody, if one of the other is not there, we will see. Scoot, Hauser, Donovan Mitchell, and Jordan Clarkson. Est-ce qu'on a un mémo là-dedans?
Non. Bon, on a peut-être un auto pour finir, mais ça m'étonnerait. En tout cas, on a eu déjà 5, je crois, 5 ou 6 mémos, hein, et un auto. Donc franchement, pas mal pour une case. Devin Vassell, Mark Cannon Mirror, Aaron Gordon, The Mailman, Terry Rozier, sorry, Jarrett Allen, JT, and okay, that was a mirror and a base one. I was confused. Ouais. They used to be worn until 2020, 2021. Alexa, Rock the Rim, Paul Pierce, and last pack Mojo. No Mojo, Kyle Kuzma, Tijan Salin, Portrait, and Zakidi. Whew, we did it. We did the case. Let's do the mosaic. I love Mosaic Fast Break this year. It was a very cool product. We pull the rookie, Spurs rookie 1 of 1 from this product, but the other rookie, not Steph Castle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Let's seal up. Nothing numbered there. Maurice Wagner, Trey Murphy, Ben Simmons, Sohan, Van Vliet, Capella, OG, Jaden Ivy, pardon. Bob Carrington, rookie with Tristan Donovan Klingan, NBA debut. Isaiah Collier. We have a silver disco. That's Miles Bridges. Not what we look for. Ah, lourd. Elles sont belles, hein, les black and gold, elles sont très belles. Et ça confirme que tu as quand même la main chanceuse. Allez, let's start with 2 number cards. We have a gold. We have a gold. And we have a red or something like that. Good luck. Ah, tu l'as acheté. Ah non, tu veux dire tu dépenses beaucoup en break et ça tombe. Good luck, guys. We have a gold there. Ooh, that seems to be Lakers or Kings, maybe. I sweat it a little bit. Bronny. Tijan, rookie. Rich Shepard, City Edition, rookie. First numbered is Marcus Sasser, Detroit. 61 out of 99. Ah, Dorian Finney-Smith.
4 out of 10. That's for René. Imagine a big Luka like that. Ah, that's tough. That's tough. When you have a gold Lakers, you can expect something very big. Pistons, that's for Pupul. And D-Book Tier Masters, going to Upri and the Suns. Nothing numbered. Tim Duncan, Wemby, Alexa rookie. Oh, that's Giannis City Edition, Silver Disco. Bucks. Nothing. Dejounte Murray, Miles Bridges, Bilal, Jalen Suggs, Bobby Portis, Hartenstein, RJ Barrett, Garland, Jamal Sheed, Rookie Raptors, LeBron, and Castle, True Rookie. Blue, it's to 55 or 35. I forgot. We will check that. Bank shot. Steph Castle. Steph Curry. Harrison Ingram. That's this one I pulled. Black Disco, 1 of 1. Harrison Ingram. Rob Dillingham, rookie. Good luck on the blue disco. Nice. Jared McCain, City Edition rookie blue. Color match. That's not 35, not 55, that's 85. 71 out of 85 rookie for the Sixers. Mickey, very well. Very nice, sorry. Very well. Nice pull. Very good point guard. Beef Stew, Cam Thomas. Christian Brown, Jordan Poole, Evan Mobley. J'ai pas mis sous sleeve. Malik Beasley, Pistons, Silver Disco, Adam Bonner, rookie, Matas, NBA debut, and Kyle Filipowski. Ouais, ça, c'est... Il a fait des bons playoffs aussi. He showed that he was not scared to take shot. Je trouve qu'il a été plutôt confortable pour un rookie. Enfin, c'était sa deuxième année. Mais il avait été blessé. Mais ouais, McCain, il m'a laissé une bonne impression avec OKC. Il avait fait des bons runs. We still look for the auto. And we would like to have more number cards too. On veut plus de numérotés, s'il vous plaît. Panini. Dejounte Murray. Silver Disco. Larry Legend. Paolo et Shearman, rookie.
We have introduction. Should be silver disco, but it might be number. We will check. You have to go and see. Magic Johnson. Cam Christie. Rookie. Rich Shepard. NBA debut. Here you go. Another Da Silva for you. Might be blue. Yes, sir. 11 out of 85. BZ. Another Da Silva and Drew Holiday red. Celtics. That's 299. Introduction is a nice insert and even better when it's colored like this one. Congrats BZ. Nice rookie Da Silva. Tu l'as déjà? Là, c'est la 11. Tu l'as pas, la 11. Le mec, il est con. C'est la 11 sur 85. Let's go, let's go. Still one auto. We have 2 silver. Ooh, that's a rookie variation of... I saw the name. You probably saw it as well. T'as pas la 11, ok. Parfait, tu vois. On est bon. Keishan George. Kelly rookie. Bank shot. Anthony Edwards. Silver disco. Allez, good luck. Boom. Steph Castle, rookie variation. For Manu Dibango. Nice one. Castle is a monster. Such a great player. Very solid for his age. And very consistent during the playoff. It was very interesting to watch him play. Nice Ant-Man for 0. 3 packs and we still need 1 auto. True silver and 1 auto there. Jalen Williams. L'auto, il est derrière là. Jalen Williams en silver prism. Lillard, Cody Williams, rookie. Steph Castle, rookie encore. Nothing. Oh! On l'a fait? On a sorti Paolo Banchero auto ou c'est c'est un troll? BZ. Pouah. Out of 49. Mais oui, monsieur. BZ is famous for his luck. You can check by yourself. Congrats, Victor. 18 out of 49. Nice.
C'est la réalité. Après, toi et moi, on a toujours... je t'ai toujours sorti des trucs régulièrement. Kyle Kuzma. But Paolo Otto, that's a very good one. For a fast break. For a non-rookie auto, that's really, really nice. And we are not done. We have a purple on this pack. Torian Prince, Brandon Miller, Kate Cunningham, Alvarado, Andrew Wiggins, Dyson Daniels, Ja. Montage, Wemby. Klingan, rookie for the Blazers. McCain, NBA debut, Sixers. Connect. Good luck. Derek Lively. 5 out of 50. Il a une... Ouais, il a le nez... Il a le nez, hein, notre bon BZ. C'était quoi le premier Paolo? En auto déjà? C'était pas dans les... J'allais dire Totally Certified Hobby, mais non, je crois pas. Ça date en tout cas. Obsidian sur 50. Ah ouais, stylé en plus. Obsidian, on avait déroulé. Hein. Qu'est-ce que c'était bien l'année dernière. Je vais essayer d'en retrouver des Obsidian. Les internationales, déjà, elles étaient vraiment top. Last pack Mojo, guys. LeBron James to finish Last Parallel Silver Disco City Edition. Nice, that's for René. Kevin Garnett. Jacouille is there. Jacouille Kui. Jackie Kui. And Yuki Yakamura. Back to back. Rookie from Asia. Last pack. Je te jure, tu peux pas avoir mieux. T'as dit que ça allait, Louis. Tu te mets pas dans la misère quand même. J'ai besoin de, j'ai besoin d'être rassuré là. Il joue Yuki. On va récap ce break qui était ma foi comme attendu long et pas désagréable. Donc les clims sont plutôt douces sur ce break. Ouais, j'imagine. Même moi à l'époque, je dépensais. J'ai eu des périodes où je me dis tiens, vas-y, j'ai envie de me faire kiffer, puis je claquais. Et je chopais pas mal de trucs hein, d'ailleurs. Mais c'est vrai que quand tu regardes ton compte, tu le regardes pas quoi. Lively sur 50. Auto Fast Break Red sur 49. Paulo Banchero. Rookie Variation Silver de Steph Castle. Da Silva sur 49. Drew Holiday, sorry for the French, out of 99. Marcus Sasser to 99. We have a gold Dorian Finney-Smith to 10. We need to take care of this. Zaki D, Jared McCain. Wemby, Yves Missy, patch. Double patch, Rich Shepard, Rob Dillingham. Double patch, Cody Williams, Da Silva. Number Jalen Green to 199. Chet Holmgren to 265. Castle Rookie Mirror. We have an auto Keon Ellis for the Kings. Number to 35. We pull the two franchise rookie patch new generation for Alexa. Piece of the game for Zachary. Jared McCain blue to 85. Rock the Rim Alexa to 35 rookie insert. And we pull the KZ of the product. Z team Jason Tatum going to T2 team. He's blocked in CBL.
Where is they are here. Just so you can see, but I won't show you, but all the that's all the sleeve card, all the base card are here. So who has the Jazz? Utah is David Ram and Orlando is BZ. Est-ce que vous êtes là tous les deux? Ça marche. T'es encore là, BZ? Si vous n'êtes pas là... David, il est là. Est-ce que t'es là, BZ? Comme ça, on fait déjà la vôtre. Est-ce que Rockets... Non, Siro, il est pas là. Et enfin, Grizzlies et Mickey. Grizzlies, c'était... Pardon, j'ai retrouvé. C'était JB. JB, je pense pas qu'il soit là. Allez, c'est beau. J'en attendais pas moins de ta part. Merci à toi. Donc ça ira au Jazz. Et puis ces deux-là, je propose qu'on voit ça lundi, s'ils sont là. Tu peux me faire une capture d'écran, Coco? S'il te plaît. Non, juste une photo, comme ça, tu me l'envoies après et j'oublie pas. Je pourrais l'envoyer aux gars. Voir ce qu'ils veulent faire. Salut Sabune! On vient de finir le break 13, là. Je vais couper l'enregistrement pour YouTube. Et on reprend le live après, gentiment. That's it for this break number 13. Thanks everyone who watched it. See you on the next break. Bye bye.